Financial stewardship na, poisa taka steward koa toh hoile toh ekta manager koa laga ase na, manager. Etu para poisa taka laga manager khan ase ami khan. Kinika Isor para ami khan ke poisa dia toh ami khan kinika manage kore, nohole kinika manage kuribole lage, etu laga bare te ami khan olop sabo de. Kile mane unnati toh hoile toh management upor te bishi dangor ase de. Etu karne ami khan ahibi aji sabole ase. First of all, etu steward koa laga matlab toh na, manager koa laga matlab toh, etu manager toh kun ase na? Kunba manu laga property rukhi dia na nohoi? Kunba laga dukan rukhi dia. Nohole bi apni ekta hotel laga manager ase hola, ekta restaurant laga manager ase hola, na ekta steward ase hola, etu koa ase. Etu nishina ami khan aji ami khan sabole mon thaka toh, as Christians, biswasi manu khan hua nishina, ami khan sob manu bi ekta manager ase, aro etu Isor para dia laga, apni ke poisa dia laga, moi ke poisa dia laga manager ase. Ami khan sob ekbar kobo, ami toh manager ase. Amen. Etu apni kinika manager ase? Bhal manager na bia manager? Bhal manager toh hoile tai ekdum bhal para cholabole paribo. Bia manager toh hoile toh tai bishi thaka bi komti kurai dibo na. Ami khan kinika manage kore Isor laga poisa thaka toh, etu laga bare ami khan olop sabole ase. Apni bhabi thakibo, apni poisa kam kuri kena poisa jama kuri na thaka toh kinika etu Isor laga hobo na? Apni laga bhabna bi moi buje etu. Hoile bi etu moi laga poisa ase, ami kamaise koa laga mentality thaka etu hoile toh thik nai de, koina apni ke moi janai dibo mon jai ase de. James 1:17 te sabo. James 1:17 te likhi kena ase. Praise God. James 1:17. Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights. Na? Sob bhal tofa toh aro perfect gift etu toh upor para ahe koa ase na, sorgo para ahe etu koa ase toh. Hallelujah. Praise God. Etu karne Isor hoile toh ami khan laga aji ki ase, sob hoile toh tai laga he ase. Apni etia saas loi thaka bi tai laga he ase. Apni ekbar enika kurina saise koile toh na, saas toh mari ase na, etu bi tai para apni ke dia laga ase. Tai apni laga opor te gussa hoi kena 5 minute karne nadibo koile toh apni 6 feet under te jai jabo. Hallelujah. Isor hoile toh bhal Isor toh ase de. Sob kuchu tai para dia toh ase de. Poisa taka apni laga pocket te thaka bi tai para dia laga toh ase. Praise the Lord. Haggai 2:8 na? Haggai 2:8 te bi likhi kena ase. "The silver is mine and the gold is mine, says the Lord of hosts." Na? Chandi tu moi laga ase, suna bi moi laga ase, koise Isor toh. Aru ekta scripture sabo. Deuteronomy 8:18, tate bi likhi kena ase. "And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant with you, covenant which he swore to your fathers, as it is this day." Na? Apni khan laga Isor ke yad kuribole lage, koa ase. Kile mane, tai pra he apni ke poisa kamabole laga shakti dole to tai pra dishe, koa ase. Praise God. Hallelujah. Kun pra apni ke poisa kamabole laga takot dishe? Isor pra. Amen. Matlab tu ki ase? Apni kam kuribole para laga takot thaka etu bi Isor pra dia ase. Apni logote gyan buddhi thaka idea etu pa bi tai pra dia tu ase. Apni laga opor te anugrah thaka, apni laga opor te favor aha etu bi tai pra dia tu ase. Apni logote talent thaka etu bi tai pra dia laga tu ase. Apni laga kam te jai kena apni mehenet di kena, pasna olai kena apni kam kura, aro etu kuri kena success kura hua etu bi tai pra ashish kuri dia karne apni laga opor te success ahise de. Isor laga ashirbad nohoise koile toh apni poisa kamabole laga upai nai de. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Apni kam kura pra, poisa kamai kena, manu laga dukan te, manu laga apni government job kura ase bola, apni thika loise bola, nohole apni alag alag area ase ami khan kam kura laga tu, hoi na nohoi? To apni tate kam kuri kena apni aji poisa kamabole parise na? Etu khan sob bi toile to apni laga etu mindset te thakibole lage ki etu ami nije laga takot pra nohoi, ami nije laga paria pra, smartness pra nohoi koina apni etu laga mindset to apni etu build up kuribole lage de. Apni yaad kuribole lage etu ki Isor toile to apni ke talent dise, ashirbad kurise, aro etu poisa toile to itya apni kam kurina, apni jama kurina thaka toile to Isor pra apni ke di kena, entrust kuri di kena ase. Etu karne ami etu poisa ke ami kineka cholabole lage, etu apni janibole lagibo. Etu moi laga ase. Etu laga mentality ami khan hatai dibole lage de. Manu bishi bhag toile to tai laga jibon tu dui bhag te kuri tai. Jitya tai ashirbad lobole mon jai na, atma laga chis te ashirbad lo, changai lobo mon jai koile to tai etu tu Isor pra ase koina ahibo. Hoile bi jitya tai laga poisa laga bari te na, poisa laga bari te koile tai laga private life hoi jai tai. Etu tu moi pra ase koina tai nijer etu compartment banai loa laga ami khan etu dikhi pai. Etu karne enika koria pra tai nijer independent kuri loa pra finances te, poisa taka te tai nijer ke tai Isor laga modot naloa, moi pra kamaise, ami laga pasna pra olaise, kamaise, etu laga mindset thaka pra tai nijer etu independent mindset thaka pra manu bishi bhag to tai aji tai poisa taka te tai bishi struggle kuri ase tai. Hallelujah. Kile, tai etu laga area te, poisa taka laga area te tai Isor ke tai laga Prabhu bana nai. Tai banai ase, ami kamaise, ami laga ase. Etu kurua karne tai poisa taka te tai dukh pa, etu ami khan dikhi pai de. Hallelujah. Isor toile to sob area, apni laga jibon laga sob area te tai Prabhu hobole mon jai de. Isor hobole mon jai, tai malik hobole mon jai. Aru jitya, itya koa nishina, apni tu khali tai laga manager ase. Tai pra dia to, poisa taka bi, ami laga jibon te ashirbad etu thaka bi tai pra dia to ase, poisa bi tai pra dia to ase koina, etu laga mindset te apni chulise koile to na, Isor to apni ke aro poisa taka te bi bishi ashish kuribole pare. Aro apni laga hath toile to khula hoi jai. Jitya apni laga mindset, nohole ami khan laga mindset na, ami bi tate, ami bi include kuribo. Jitya ami khan laga problem shuru hoi jai, jitya na ami khan dia te ami khan hath tu bon kuri loise bole, purse khulibole digdar hoi jaise bole na. Praise God. Isor ke dibo koa te ami khan kanjus hoi jaise koile to na, ami khan tate, ami khan moikhan laga downfall, ami khan laga struggle, ami khan tate, ami khan experience kura, etu ami khan pai de. Etu karne giving koa to, dia koa to problem hoi jai, jitya ami khan poisa to ami khan laga, ami he malik hoi ja. Etu laga samay te na ami khan dia to ami khan problem hoi jai. Hoile bi jitya ami khan stewardship laga mentality thake, steward matlab manager, ami to Isor pra dia to ase koa laga etu mentality thaka time te ami khan manu ke generous hobole pari jai de. Generous hobo pari jai. Poisa toka te, girja te hoile bi ami khan generously ami khan dibole pari jai koina apni khan ke janai dia ase de. Hallelujah. Praise God. Jitya tak ami khan poisa ke dhuri kena ami khan logot pra olabole nadia na, Ami khan laga malik banai lua poisa ke inika ase koile to na, ami khan laga jibon te unnati koa laga jibon to Bible laga hisab te ami khan najabo de. Ami khan Bible laga hisab laga unnati te ami khan najabo tate. Praise God. Hallelujah. Proverbs 11:24 te sabo, NLT translation te. Proverbs 11:24, NLT. Give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything, koi ase. Khushi pra dibi, aro apni bishi bishi hoina jabi, koi ase. Isor laga rajyo laga principle tu bishi alag ase de. Isor laga rajyo te kam kura system tu bishi alag ase. Ami khan laga prithibi laga mindset nishina nohoi. Aro ami khan prithibi te tu enika ase to na. Ami khan ke shiksha bi pai to. Kile tate dia ase? Kile apni enika manu ke dise? Apni lagibo to. Na dibi na. Apni rakhi lobi na. Kola ami khan ke na dia laga. Ami khan ke rukhawat ahe to. To apni bhabe hoi hosa ase. Hoile bi itu apni ke dukh te rakhibole laga itu shiksha. Itu ami khan ke ami khan pai de itu. Kanjusi tu hoile to ami khan ke garibi te lui jabo koi ase to. Aru apni sob harabo koi ase to. Praise God. Hallelujah. Amen. Ami khan la bhabna he. Manu laga prithibi te thaka nishina, kanjus kura to he bishi buddhi nishina. Etu ami khan bhabe, eta moi komti ase. Bishi hoile he dibo. Ami lakhpati hoise koile to moi taki bi dibole asile, taki bi dibole asile. Ami etu rasta bi banai dibo, moi crorepati ase koile to. Na ami khan laga bhabna tu eneka ase. Hoile bi at present apni logote ki ase? Apni etia ki thaki kena apni kineka apni generous tu ase na nai? Apni logot thakia pra. Kile mane Bible te sabo ebi. Praise God. Hallelujah. Luke 16 verse 10 te koi ase. Luke 16 verse 10 na. He who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much. Etu koi ase. Kun manu tu komti te bi tai, chutu te bi tai biswas yogi ase, faithful ase. Na? Tai tu hoile tu, tai bishi te bi tai, chutu te bi biswas yogi ase koile tai bishi te bi tai biswas yogi hobo koise. Hoile bi chutu te bi tai ke faithful nai koile tai dangor te tai faithful na hobo koi ase to. Etu ami khan koi bishi thakile ami bishi hua piche le ami dibole asile. Etu tu misa kotha ase etu. Hallelujah. Etu ami khan girja manu khan na, ami khan dia, etu dia te ami khan na, apni laga capacity te koi ase de moi. Apni laga capacity te, moi laga capacity te ami khan dia manu khan hobole lage de. Apni kiman te ase, student manu, apni laga dia capacity ki ase? Government job kura manu dia capacity ki ase? Business kura manu dia capacity ki ase? Ami khan nije nije laga capacity te ami khan dia manu hobole lage. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kunba manu tu struggle kuri ase life te. Nohile bi din pra din ta laga halat tu bia hoi ja ase, bia hua ase, bia hua ase. Reason tu bisarai na saise koile tu, tai laga giving tu, dia tu le tu nai. Giving na thaka pra tai logote ashish koto na ahi na thaka etu ami bishi pai de. Hallelujah. Kanjus or stingy, etu bi ekta atma ase. Etu ke ami khan fight back kuribo lage. Etu laga atma tu ami khan hatabole lage de. Aru kile mane Isor tu ekta generous Isor hua nishina ami khan generous hua hikibole lage. Learn kuri de ami khan etu de. Learn kuri de. Hallelujah. Praise God. Judi Isor to apni ke 1000 te, 1000 taka te apni ke bharosa kuribole napare ase koile to, tai kineka apni ke 1 lakh te bharosa kuribo paribo? Praise God. Hallelujah. Bhal pra bhabna kuri sabi. Isor apni ke 1000 dise. Oh, apni laga first reaction ki ase? First mindset ki ase? Isor apni ke dhanyavad. Oh, apni ke moi bishi dhanyavad. Thanks, apni moi laga prarthana answer kuri dise. Ami iman joruri hua time te. Koi kena apni sob to apni cholai dibo na, Isor ke yad kuri kena, 100 tole to Isor apni karne ase. Na, 10 bhag to apni karne ase, kona apni to Isor ke yad kuribo. Itu te apni yad kuribole napare ase koile, Isor, ami ke 1 lakh dibi. Aro 10,000 to moi apni ke dibo. Koi kena apni koi thakile bi apni dibole pahori jabo. Napara hoi jabo de apni. Hallelujah. Sob thik ase na? Kumi bia pa nai na? Bia napabi de, etu sachai tu. Sachai laga kotha tu ami khan ke azad kuri di de. Sachai pra ami khan ke na rasta thik te loi jabole ase de. Offense nahobi. Blessed are those who are not offended at my message. Amen. Hallelujah. Sabi na. Praise God. Isor laga ashirwad laga majo te, na, Isor laga blessings te, ashirwad te, poisa tu he sobse lowest category te ase de. Itu laga message tu apni bhal pra huni lobi. Aro apni khan bishi ashirwad hobole ase. Isor laga blessing majo te poisa tu he mammon ko ase, unrighteous mammon ko ase Bible te na. Letra. Prithibi te ami khan chola laga na, itu he sobse lowest degree te ase koise. Isor laga blessing. Itu karne koi ase to, opor te ami already puri dia nisna ekbar puri dibo aro. He who is faithful in what is least, itu least, matlab sobse chutu, na? Luke 16:10 te, kun manu sobse itu chutu te bi tai faithful ase koile to tai dangor te bi tai faithful hobo koi ase to. Itu pura prithibi te ami khan etia enjoy kura, tai laga blessing koina ami khan koi thaka laga na, itu poisa to he sobse blessing laga majo te sobse niche ase de. To apni poisa to apni Isor ke apni faithful nohoise koile to, na, apni atma laga ashish te, dangor ashirwad te apni faithful hobole naparibo, aro apni jai kena lobo naparibo. Example, ami khan 5 kg uthabole naparise koile to, ami khan jai kena 100 kg uthabole laga kam korile to pagla kotha ase to etu. Etu kitia bi nohobo to. Hoi na nohoi? Etu nishina ami khan poisa toka te ami khan Isor ke ami khan faithful nohoi kena, ami khan Isor ke ahi kena, Isor, ami ke ashirwad kuribi, ami ke gyan buddhi dibi, ami ke changai kuri dibi, ami laga dorja khuli dibi, koi kena apni prarthana tu kurise bola. Hoile bi apni biswas kuribole paro na nai apni laga prarthana ke? Apni chutu poisa ke bi apni faithful hua nai koile apni kineka jai kena apni etu laga prarthana dangor ase koise to, etu karne shanti, Isor, ami shanti nai o, shanti lagi ase o. Apni kineka jai kena biswas para lobole paribo? Hallelujah. Etu karne ami khan laga jibon te na, apni khan ke Isor to hikai ase, apni laga poisa taka para apni faithful hua samay te na, apni nije ke rasta banai, apni dangor te bi faithful hobole para, apni dangor te jabole para laga. Hallelujah. Ami laga message tu misinterpret nakuribi. Ami tu koa nohoi ki apni poisa dia para apni changai kinibo koa laga kotha nohoi de. Hoile bi ki ase koile to, poisa para ami khan Isor ke faithfully, ami khan Isor apni laga ase, apni para moi ke dise. Stewardship laga mentality laga moikhan koa ase de aji. Financial stewardship laga koi ase de. Ewa poisa taka de Isor, apni para moi ke etu dia laga to ase. Koina ami khan chutu rokom hobi, dangor rokom hobi, ami khan tai ke, tai para dia laga hisab te ami khan tai ke dibole faithful hoise koile to na, ami khan karne na bimar aha din te bi ami khan changai de mangibo kale ami khan biswas kuribole pare. Isor, ami khushi, shanti lagi ase. Ami Isor logote ahi kena ami khan biswas kuribole pare prarthana karne. Breakthrough lagi ase ho. Ami khan tai ke biswas kuribo pare. Kile? Ami khan tai ke dia tu hoile adat hoi ja ase to. Ami khan adat hoi ase to. Adat hoi ase to. Hallelujah. Ami khan faithful hoi ase to na. Aru etu kura nishina dangor area te bi ami khan faithful hobole pari jai. Biswas kuribole pari jai ami khan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Luke 16 verse 9 te ekbar sabo, the Passion Translation te ekbar sabo. Passion Translation te. Passion Translation. Luke 16 verse 9. "Use the wealth of this world to demonstrate your friendship with God." Verse. "By winning friends and blessing others. Then when it runs out, your generosity will provide you with an eternal reward." Bhal ase de etu scripture tu. Hallelujah. Etu prithibi laga poisa ko ase, wealth ko ase. Poisa toka tu cholai kena apni Isor logote friendship tu build up kuribi ko ase. Amen. Ami khan Isor logote sathi, closeness ami khan banabole pare. Kineka? Ami khan laga poisa cholai kena, ami khan manu ke ashirwad kura time te, manu ke hohai kura, manu ke modot dia time te, ami khan laga dia te, ami khan church ke morom kurina, ami khan laga dos bhag te, ami khan laga offering te, ami khan faithful hua time te, ami khan laga friendship tu Isor logote bari na jai ko ase to. Ami khan Isor logote friendship tu bari kena jai. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Etu pra ami khan generous manu khan hobole lage. Ami khan faithful tithers khan hobole lage. Aru ami khan Isor logote partner kuri kena tai laga rajyo ke age lui jai kena ami khan laga jibon te ami khan blessing tu ami khan cultivate kuribole lage de. Tai laga blessing tu ami khan cultivate kuribole lage. Aru ami khan laga ghor laga ek, sabi, Isor ke dibi, manu ke modot dibi koa matlab to, moi balance kuribo mon jai ase apni khan ke na, balance kuribo mon jai. Apni laga, nije laga ghor ke to ignore nokuribi, nije laga dorkar to ignore nokuribi. Bible te likhi kena ase, 1 Timothy 5:8 te likhi kena ase, 1 Timothy 5:8 te sabo. "But if anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever," koi ase. Kun manu tai nije laga ghor ke, na, tai nije laga own, tai own koa tu matlab tai maiki bacha kobo, na, sidha sidhi kotha, tai nije laga family ke nasa, aru tai laga household ke nasa dole to, tai dole to biswas ke tai inkar kuri dise, deny kuri dise, aru anbiswasi para bi bia ase koa ase to. Prithibi manu bi enika tak nakore. Matlab, Isor to ami khan ke koa ase, apni to apni laga ghor ke sabole to apni important ase de koa ase. Matlab, apni laga tankha kiman ase, apni kiman kamai ase, itu tu loi kena apni ghor bi maintain kuribi koa ase ami khan ke. Itu nohoi ki sob church te di dibi. Aru ghor manu dole tu bhik mangi na berai thakibi. Itu koa nohoi de Isor. Hallelujah. Ami khan buji bole lage. Ghor tu kineka chola bole lage. Hallelujah. Praise God. Ami khan family tu priority ase. Ami khan ignore na kuribo lage. Ami khan laga poisa tu ami khan balance kuribo janibo lage. Budget tu le ami khan banai kena kineka spend kuribo lage. Kineka ami khan cholabole lage. Etu bishi important ase de. Hallelujah. Ami khan laga financial na ghor, household ami khan cholabole tu bishi zaruri ase de. Hallelujah. Aru Isor ke takan bharosa kuribole najana pra. Aru Isor ke bharosa kore koa laga matlab ekta ki ase? Ami khan laga dos bhag dia pra ami khan Isor apni ke moi bharosa kore de koa laga dia laga ase to. Itu nohoi ki ami sob kam kuri na ahibo, last te bachise koile he, Isor imane bachise de, adjust kuribi de, morom pra itu he loi lobi de, koina nohoi to. First ami taike dibo lage. Dusra tai ashish kuribo, koise to na. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Apni khan jane na nai, kile Isor ami khan laga dos bhag mange? Isor kile ami khan laga dos bhag mange ase koile to na. And especially tai laga ghor karne koile to na. Isor to apni laga poisa lage koa laga nohoi de. Tai logote poisa nai koa laga nohoi na. Ami khan already puri dise, Haggai 2:8 te koa ase. Chandi bi tai laga ase, suna bi tai laga ase koise. Psalm 50 te purile to sansar tai banai ase, pahar tai banai ase, janwar tai laga ase. Eku to hoile to tai kami nai to Isor to. To tai kile koa ase, ami khan ke dos bhag to hoile to moi laga ghor te ani dibi koa to. Hallelujah. Ami khan bujibole lage de. Isor to apni laga donation nalage. Dos bhag thaka to hoile to. Dos bhag ami khan kile dibo lage koile to apni laga, moi laga bhalai karne ase de. Apni laga benefit, moi laga benefit karne ase de. Aro tithes laga etu point, main point moi koi dibo. Tithes laga main point tu ki ase koile to ami khan Isor hoile to ami laga malik ase. Tai he ami laga source tu ase. Koina etu recognize kurina learn kuri kena ami khan etu jua tai ke ami khan tai ke dos bhag dia tu na Isor apni moi laga malik ase de. Koa laga tu ase de. Matlab ki ase ami khan tai ke bharosa kora stewardship thaka ami khan. Hallelujah. Isor apni moi ke dia laga tu ase. Etu karne moi apni ke morom para, apni tu moi laga malik ase, etu karne moi apni ke morom para dia ase. Koa laga tu ase de. Hoile Isor tu apni ke moi nai hoise de, moi laga ghor te nai hoise de, moi lagi ase de, laga manga nohoi. Tai apni ke morom para, tai apni ke ashirbad kuribole mon ja para. Aro etu laga relation te bhabi kena, thaki kena, tai apni dia nishina. By the way, ami khan sob koi, sob manu bi kobo. Isor tu moi laga source ase, source ase. Isor tu moi laga malik ase kobo to. Hoile bi, koa alag ase, aru proof kura tu alag ase to. Hoi na nohoi? Proof kura tu ki ase? Ami khan proof kure, ami khan dia time te. Hallelujah. Ami khan dia time te tai ke proof kuri dia ase, moi apni ke hosa bi moi biswas kuri Isor. Moi laga tankha tu komti ase ho. Ami tu chutu private job kam kuri ase ho. Ami nije laga dorkar bi napunje ho. Koi kena thakile bi Isor apni moi laga source ase. Moi apni ke proof kurai dia ase ki itu poisa komti ase na thakile bi apni moi ke dise itu. Itu karne moi apni ke dhanyavad kurina dia ase de. Aro jita itu te apni faithful hobo, faithful hobo, faithful hobo na. Apni faithful chutu sobse lowest degree of blessing te apni faithful hoise koile to apni ke bishi te bi apni ke uthai dibo koi ase to. Bishi te bi apni faithful hobo koi ase to. Bishi dangor area te bi apni faithful hobo koi ase to. Itu karne ami khan chutu te ki ase, ami khan faithful hobo najanise koile na, ami khan atma laga ashirbad te ami khan partake kuribole bishi digdar hoi jai de. Praise the Lord. Hallelujah. Apni laga jibon te ashirbad te berao dibo mon ja karne ami khan itu hikai ase apni khan ke. Amen. Praise God. Hallelujah. Matthew te sabo aibi. Matthew 25:29 te likhi kena ase, NLT translation te. Matthew 25 verse 29, NLT te. To those who use well what they are given, even more will be given. And they will have an abundance. Na? To those who use well what they are given. Na? Kun manu tai khan ke di kena thaka tu bhal pra cholabole janise koile, koi ase to. Tai ke di kena thaka tu bhal pra cholabole janise koile to, tai ke aro bishi dibo koi ase. Bishi dibo koi ase. Aro bhorpur pra dibo koi ase. Abundance pra dibo koi ase. Etu pra ami khan na poisa thaka te faithful hobole ami khan hikibole bishi important ase de. Poisa te ami khan faithful hobole bishi important ase. Hallelujah. Amen. But from those who do nothing, even what little they have will be taken away. Aru kun manu tai eku nakore, tai stewardship laga mentality nai tai logote. Isor pra moike dise etu laga mentality nai. Ami he kamaise, ami he khabo, ami laga khushi, etu laga mentality apni chuli thakise koile na, apni ke alop thaka etu bi apni logot pra jai jabo koi ase. Etu pra Manu kunba laga jibon te saile, tai laga puisa toka tai cholabole najana pra sal sal kam kuri kena etia eneka ase, tai laga ghor te saile eku nai. Wisdom tu hoile tu much greater blessing ase to. Wisdom, gyan, buddhi tu aro ucha laga tu ase koise to. Itu pra tai chutu te faithful nohoa pra tai logote wisdom bi nai hoise to. Itu karne tai laga umor bor tu eneka jai ase. Ami khan financial stewardship tu ami khan faithful hoise koile to na, ami khan laga jibon tu na blessing te ami khan berabole ase de. Hallelujah. Praise God. Amen. Sabi, 2 Corinthians te koa ase. 2 Corinthians 9 verse 10 te likhi kena ase, NKJV te. 2 Corinthians chapter 9 verse 10. "Now, may he who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness." Koi ase na? Itia, now, itia. Kuntu, matlab Isor tu hoile tu, he who supplies seed to the sower. Kun manu bijon dhale, itu ke tai bij de, koi ase. Matlab ki ase? Bijon nahalia manu ke tu hoile tu bij bi nade Isor. Kile? Dile bi waste jai jabole ase to. Faida nai to. Hoile kun manu bijon rupe, manu ke modot de, bhal kam de de, Isor laga ghor te de, tai laga puisa ke tai hat te dhuri kena, pocket te jor para rakhi di kena, olabole digdar nohoi. Dorkar hua time te, lagia time te tai olai kena dibole para manu ase. Dorkar jani kena tai action lobole jana manu ase koile tu Isor tu bij dibo koise de. Bijon tu de koise de. Hoile bi dile bi kam nai. Tai tu nadibo koile tu Isor tu hoile tu nadibo tu. Tai laga eku faida hobo nai tu. In fact, kun manu ke dibo, tai cholabo najanise, tai nije laga jibon ke barbad kuribo. Umor bi khata hoi jabo tai. Poisa tu hoile cholabo najanise, danger ase tu. Etu para Isor tu apni ke morom para, moi ke morom para, tai poisa bi nadi kena thaka tu na, ashirbad ekta ase kobo koile tu. Ami khan jodi ami khan poisa cholabole najanise koile tu. Amen. Hallelujah. Hoile bi koa nisina dia manu ke tu tai bijon tu dibo, hili koi kena ase. Hallelujah.